Къуръан доьшуш Ӏаш волуш вийна Ӏусман, радияллаху Ӏанху. Наила бохуш цуьнан зуда хилла. И зуда шена тӀаьхьа йолу Ӏарбойн Ӏадат муха хилла? Зуда йолчу чу боьрша стаг чу воьдуш ца хилла церан, эхь хилла, и жахӀил заман чохь дуьйна дӀа хьадогӀуш хилла церан. Масалан, уьш и волчу чу лилхича, цуьнан зудчо аьлла-кх, ша шен коьртара хьиджаб хьа а яьккхина, шен мас гайта йолаелла иза. Эцу меттехь Ӏусман хаьттина цо, уьш хьо юхатоха, цара хьуна зе ца дайта, ша шен коьртара хьиджаб дӀа а яьккхина, уьш юхакхетар бацара техьа, эхь хетта юхабевр бацара техьа аьлча, хьо вен ца верахь аьлла. Ӏусманас аьлларг хӀун ду эцу меттехь шен зудчуьнга, ша вуьйш воллушехь, шен ша вен нах чу бохуш боллушехь, валлахӀи, аьлла цо шен зудчуьнга, со цара цеста а цистина, расчленить вина боху маьӀна дала-кх, ша вахьавилар дегӀахь кусок шина ша вахьавилар, шена и гӀолехь долу, шена дукха деза хьуна. Цхьана стагана, цхьана къонахчунна царехь чу а ваьлла, хьан коьртара цхьа мас гучул а, цара сан дегӀахь меженаш кусок шина ша вахьавахкар дукхахь деза хьуна шен ма яккхалахь и тӀера.